Khanganingbingna hi. Wanda. Hina sāmui in charge pashi. Hira khanganingbing. Khanganingbing hi, nganing seng seng na nganing khangaidabing. Amik kharakbing chi. Ha? Khaman manbingli khanamdara. Oh, sāra. Oya, shungai. Ya, ma, shungai. Nganing seng seng la nganing khamdai. Shungai. Ana ithumli kharar mayao mo. Yao ka kharar mai ko. Tara chi lungharni chiwo. Ya, amira somira hoi chiwo. Ithumna a tara kharar chi ka i tata ya ka. Tata yang ka. Achon Somilong, Achon Rotlong la rāhaira de. Marāranga. Oh, rārada lei. Ya, rārada lei. Cho, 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 cho. Resolution thaklāk eina khuiki kaji maningmana kha, thāda, ishi kathāda sāusi khala kaji chi thāda, ngasā sāda, zingkum kasāngkha rāngarok haida kachichā ram church eina. Ithum khangatei ngateida rāsāngarok hai. Pānga. Oh, nana arui ishi committee bingli secretary yanglu cho. Matailāk eina, ithum arui hiva TBFC haokaphok hi ithum ara, Vareshi haophok kathar thāda ithum michumong thāda sāki kajina, pheisāla maleimana, chieina ithum ara thāda sāsi khala, kha khamataiva, ithum hi mashun ya longli phok kasāra. Aja ithum TBFC li mi kachungkhana hāngda lei, nathumlila hāngda leira, ina rimeikapta hānghaoga. Ya, na TBFC li member sākahai la, kha nana chairman sāyi da i kachungkha hānga. Ina mai, sāyi chieina. Kakai kathei kathāda sāpai khala sai. Nathum ya. Chithāla. Arui ithumwui Reverend C. Kapingla, nashi committee pamra jiakha ila, shikra samra da hāngla rāra sālapaiye. Oh, Ojā Rai. Ojā Rai. Ojā ishida, ishi kachangkhatta mi mapda ishi committee hi. Kha mi kaina, thāda marālākha athum kha tharing kahai, khangachee leikahaira. TBFC hi kakai katek ni jai da. Athum mi mati phangā va marāthuda ithum, arui ishi tharāda phangā mang leida leina. Ai, thank you so much. Mai. Thāda jo nathumna ngasokhamsa da yaokahomwui hobby da ri maram chi kathāmeisi, kasem kasem jo. Ya, Ojā, ithum ngacheenāye. Mi katongana ithumli yangkakharing kala mashatda khalei saikora chi theilaga tharinglāk eina ngacheerang rang eina thāda sākazatne. Kha seihā sāyanglaga Tangkhul zingsho zingtun, ato aze makhaila, Vareli khorum ngarumkhavai church akha sākalo kaji hiya Varewui khamayāne da. Katheiwui vang eina ithum malungtumlāk eina sākahai kho ara. Chieina, ina nathumli hāngkhangaine, nathum khiwui vang eina ngacheekhala, nathum khiwui vang eina ningmaongkhala, nathum khiwui vang eina khanangkhala, makhananglākalo. Hānglu jo, hānglu jo. Khanangnaiya, naongarābingna chili rākasā, ayarwui eina katamnaobing ungda mibing chilila, ishiwui, achiwui chili rāsā chieina, khararnaobing yan kharar mihaoda athum hi ning teonā haikhala, laga ithumlila seihā kasei, chili makāmisei, ithumli hāngshon hairasei, chieina ithumva maringphālākthura. Oh, phap makatāwui vang eina khamashapna. Matheikakhui, kala yuishida makhamayā, langmeida Varewui program na chi mathei vang kasāne. Arui, pānga, nathum executive katongli hāngngaiye, nathum wuk makhanglaga, ni maningmanglaga, matharinglaga, kachangkhat hi Varewui program ne. Reverend C. Kaping ili, TBFC, Tangkhul Baptist Fellowship Church wui yaokahoma sāpai, deacon bingna rāngasake, atam sāli ina mamayāmana. Seihā sāyangluiseyo, ithumngarā chaowui. Seihā sākhanang atam sāli, mangshong, Varena ili vision khuirāmihaowa. Chiya, Varena haka rāchithei. Leipom hili, kachokchoka, choishok hailaga, sāda sāda chithei, hi Reverend nana hi sākhuira da ina hānghaowa. Then, aya, hi sakna phungra da, ina machukda leilaga, tara penda kazang chi chithei, tara sāngaira, thākha otsak masakmara, da ina phaningkhui. Chieina, nana hi sāki kachina da ina mathālāk eina rāhāngmihaowa. Chiwui vang eina ina nathumwui church hi, TBFC li arui pastor sāda rākahai maningla. I mayāhaira kaji theilaga, ishi mother church, local church, Phungyo church na, masāpairāmara da. Ayarnaobingna, kaishibingna, church li nana pastor sāla da, nana chi mayākha SDA sāra. Nana chi mayākha, Phungphung masārumra na, Phungyowui member maningrumna da ili tarākha machida hānga. Kha ina mang chi, khiwuivang khala jiakha ili mangshong mathālāk eina chithei Varena. Hi Varewui program na kaji, i theishingkhuihaoda, ina mangangna, mangachimana. Chiwui vang eina, arui, ithumngarā, arui, kala ishi executive bing, ina nathumli hāngngai, nathum hiwui vang ningmaong leilāka. Mathei matam sāsā khanglo. Varewui otram tangda khanglo. Chiwui vang eina nathum yangra, arui shim kateonao haophok thāda leida. Shim kateonao chi nathum khuirai sāki da. Shim kateonao chi nathum khikha sāki da, tarākha da lei. Arui Ukhrul town li, sākaka achati yin sāda lei. Meisum Tangda Bazar peramda TBFC church, Ngakaikashia church da kachungkha sāda lei. Kha wuk maningla, ringphālu, ringphāsei. Khiwuivang khala jiakha ili chitheida lei. Ili chitheida hi Varewui program na. Naomeikapta khishokmida athum mathei vang na. Tangkhul katonga hakmeikap chi church hi ngasāki kajina. Yanglu, aruiva, khuirai sāsei, khayā khayā tangthum tangthum sei, khuirai mangva. Aruiva, deacon sāsei, women deacon sāsei, yamsei da lei. Naothum ngapaira. Candidate rāra, naoda, choir sākhavai, deacon sākhavai, deaconess sākhavai, penda ngapaiki kajina. Khiwuivang khala jiakha ina Tangkhulli, mahongmeikap kaji church ngasāki kajina. Church hi yanglu nathum. Nao thakrao mikha. Kapeida makakhuiya church ko, akha nathum sāpamhaoki kajina. Chili, yarui ngarā, tekmateilāk eina, cosmos wan khawan thāda, yangra makhuimara, yangra masāmara, yanglu, chiwui yaokahoma sāki kaji chi. Hithāda arui ithumna chowkidar pamsāmi pammara, hithāda ngareiung, ngareiva sāpai chowki chili pamlaga, power shok sāki kaji. Nai wai. Ringphānāya ithumla. Kashap eina tangda ningyāng horsanglaga, lungsānglāk eina sāpāsa cho. Chithāda chi rāshoklākranu cho. Arui ithumwui leikashiya, kayāshikpaiya ithumwui pastor na tharan hāngngaira, ithum ning mateosa, arui ithum thāda seihā sāmamānlaga, ithum wati sāvākhavai sāra, kha ina hāngngaira, ithum khokkasā phalungra kha, khamashung chiwui vang ithum khokkasāsa, mi khipāwui tuila makhuisa tangda, ithum thāda ot sākhavai sāsa, ya vāchan shingai phao cho. Ai da, arem pamlo. Ai cho. Nathum katonga, khanao sāda ina hānga. Tui saklāk kahai tuina hi. Ishi church ya, shanaona church ya khangkhuiki kaji ko. Mayarnaona kathem song saisangai. Mayarnaobing ningphok khamaksa atam sānila, nathumna kaching phali kaji ko. Nathumna mayarnao michang masangla mashun chili, Varewui vang ningki kajina. Chithākha ishiwui church hi reisangda, ishiwui church hi mangā vāra. Nathumna phap kayāng sāda, church wui theiringa masāki kajina. Yangtitlo, nathum ngavaktitlo, nathumna hāngda lei, ishi church wui vang, ithum Women Society bingna, ngathor thak, pung khanili, nao leihaoda church makazipra sāla, kachichāwui, petkari ngakalhuilaga, church wui vang sāsāmi sāya da resolution khuilaga, sāsāmida lei, chithākha, ringphālāk ningyānglāka. Nathum khareli vang, Pastor A, kala church khanābing, ninglumlāka, ringphālāka. Reverend na sāmida yanglo, mangā vārāra, rok rok, reisangda. Nathumna mang, phaningsā pong eina reisangda. Kha Vareli mamaraina cho, Varena sākhami chi mamaraina cho. I mawon sāthuiya sāra, church khanābing mawon sāthuiya sāra, kha nathumna Jubilee khanā nathum thāda, Reverend ningkashi masotmida, Reverend ningshilāk haira da, ringkaphā Jubilee khuirāna cho. Chi atamli, nathumna o, kachangkhat haophokli kachot, church katā, sitkasā chi chiwui atheila church atheikhuihaora. Cho, sāmanāsa cho nathum katonga, ringphāmeiranna cho. Alemna, na mang chinako, ithumna nali katongra sāsei no. Ya, chithākha nathum khalei vang ina ila, khikha sāra kaji ya nathum leishili kathāda sāra lei chieina. Arui hāngserhaole, ithum ning mateosa, arui ithum Women Society na khi sāshapra kaji church li ringrenlaga ithum sākhavai sāsa cho. Aja hi tangda chang. Arui rāshungda, iwui mirinli Vareshi shimkhur masemkhuirarmana. Phaninglaga khanangnaiya. Yavo. Dunya ringao chake, haophunda chake, yuthak chinglaga, tulpanda turake, Ricky number one. Tabitha! Thaira kaira phākao scho. Khi hāngngai ni kre. Amei hangkorpai hāngngai de. Hangkorpai chi ina sāmaraora. Khaisā hāngmi rudra. Amei maleimada chi hāngngai ni. Chithāda hānglo. Mi preinao khangateiva ngalāng aphai kaphai sāya ko. Naka thangkatui, fasting vāne, thangkatui, meeting vāne, shimkui, ina ni sāra. Hi kathā ni, hi kathā ni. Ya, amei, chi mathāmiyanglu. Iniwui vang seihā sāda pokakhui maningakha khi upai leida. Seihā sāsa. Kachingli seihā pheirāmrāli hotel li phāthaora. Maleilākmana amei se. Pheirāra, pheirā. Iniwui makhaleina na theida leilaga. Ya, amei cho. Pāng seihā na pheirā. Ya, thānana zatphungra chakha. Zatphungra, pheirā, pheirā, pheirā. Pāching khamang leiya. Hina, hina, hina. Vareli phaningunglaga shichinlu. Nawui Varena sāphā. Ya. phāsāngailāklala, i gaharana ngaphun tāchinghaida i khamathā masārarlākthumana. Ya ho, naongarālila kathāda nganaosi do. Ya, avā. Iwui mirinli khanishida rāokthuiki kaji maningmana. Vareshi mirin kaho chi okthuike. I gaharali kaho khuimi phalunglo. Akho, khananai kathai shakho, arila tik machi nakho. Yo kate na ring khani na. Hei kamishi maninga. Cho, pheiro. Pheiro, pheiro. Aja hing riau. Cho. 50 pot sāra. Ava gyan matāphalung lei khangareoli. Game spirit malei chi. Sāla. Sa, aja va pheisā kanai re, pheisā ka. Doctor Chang, mai kami ju anan tu serai ka. Ya, kathāda ungluira sāni khala chi. Maliprei ungluira. Cho, pheisā ura, nana ringphāna mi kene. Sāna ili, tong rang sima khe. Ya, pheisā ura. Maleida maleila kathāra. Sāna na mahāng shon cho. Amai chi mathāmi phalungalo cho. Ura, ura. Mor sāna mai mo. Miu ka se cho, mai. Ram ro. Ya, mai chi mathāmi phalungalo. Oi, chok dang na kari. Ha? Ya. Mai, chok dang na kari mi kata. Harnao yorkakhuila nali mi sāhaira. Iwui pāngli khikha malei. Sina, sina chi kushok. Ya, mai, nana sāphalungra jiakha kathāsi, no, thākha no. Sir, khuira. Vareli phaningunglaga shichinlo. Varewui tui chi mahāngchinglo sānai. Thangkasho. I gaharawui manglāna sāsai khare. Lumashanmida i gaharali hokhuimilo. O Varivara, sipkasā kachot hi okathuili phunglala, ava akhawui, ava akha khangasāwui privilege sāda nawui sāman samphangkhavai, nawui sokhami ungsamphangkhavai ngasāhaoke. Aja va tas mang riamra. Kathā? Ina phungda lei, ina phungda. Oh, tu sang tu hailo, hailo. Ukhrulli masamphangla kaji. Imphalli chengri ji. Oh, hoski ka, roski ka, hoski ji lei. Ji phungda lei. Oh, mama. Naramwui hoski hi manusne. Hoski. Rimna rimna hoski, whisky. Ikamu, ikamu. Yar shoni shang karane. Cheers! Lidang sāngaira. Ya, kuni. Kasā sune. Mungpha. Hoski mungpha. Naola milo se, i ot pao ki. Ya. Samkhanida la shimila mathāda ungpam kakhuila mangma. Nao hina thangkha mathangkha samshimli athan katra ko nao hi. Makhayangmala, khongnailila, ramnaolila, tangnaolila, iva waishi iwui mai haikhavai apam maleithura ko aruiva. I khayangna haira. Na kathā preiva khangkum eina i hi. Na khayang pa kathuihaona, na pa. Hāngakha mahāngpai. Ninglo, hāngakha mahāngpai. Nao hi, na shita chithangpanva, na va. Nawui chānrichinda, mirin sāda okthuira kho, chi phaningkhuida, kachi atamli va na va, khuina haira sāra kho, i preiva na chi, mahāngmanei machilāklo. Saiva pamlo se, khararnaona. Na, imang bazāla, naomang bazāla, nala bazāla, ka nang sāna tila. Sāda manang la, no, shon shon nang su, no, imang nang su, shon shon, aja i zatao la. Dadi na ka. Khararna apāng kashi kaje, na kharatta na kachot. Kanu chinda. Ya, achon ngai lo, shikam ngai le. Sai, naowui zak chi, milo i. Anama naoli zak, ngai la zak zak sangyao cho. Nei, naolila thakmida la, mathālāk eina zatmila mangva chang, chang, na kulam haimiranu cho, na thangkha mathangkha va chang, na Varena nali tukkhui thangkha na chotlākra kho. Na thanla na zathailala, inaowui vang, ipreiwui vang, iva ngashunla ngayāla seihā sāmi kho. Preinaobingna chāmang sā. Ya, thangkha mathangkha na chot samphanghaolu kho, hithā sānai. Nathumwui thot manei, aruiwui ni thot da preinaola chāmang sā. O, amei ring. O, madam, sāda nao phunglāk chi, big down sānai. Big down, nao phung chang big down. Sā chi big nao hi yangna azak la mathānamla. Yo, la big down sānai, big down sānai. Han kaphā na, han kaphā, iwui nao hi. Abuela. Zangkhami munglo sai. Sai kateokha mi manga. Kateokha ma, follow. Piaire, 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 piaire. Oh, bye. Cheers, cheers. Hanliva anui shāphameiya. Shimparamba khararna pilam singmeikho. Hey! Nao chepai ne, ngao chepai. Nao chepai ne. Thāda nungli noma phungra kama chi. Chiwui cruise mangra. Nao maphungra kama drum shimetik ni. Thāda phungra kama. Gahara acham kaphā mi. Ina khipāli khala mathei. Iwui nao aman kasak chilila mathāda mayangmada, iwui naona thihaira. Iwui mirin ara khi sāhaira. Ara iva khamasai. I khikhala makhuiphungna. Imang eina kathāda okthuira. Kala ina arui iwui shimli hanunglaga, i khararli hanunglaga, iwui khayon khamang saikorali ning mataishi chāla makhuisangmi khala da. Iwui pao shālaga maringphāmada i kharāne. Iwui mirinna kuphaira ra, i khi sāhaira ra. Ya, ina atam leilaga, Varewui muthusei chithā leilaga, i khararla ili leishilāk eina, Varewui muthu kaphā ili vāda leilaga, iva Varewui atamla mangachāmana, iva. Ara kānthui kahaine, chi malaihaolu. Kha zatpaoki kaja mirinli, ara Vareli horsanglaga, nawui mirin peida Jishuli mihaolu, awui vang otram ngathāsa. Ya, da. I kathāda, chak kazi kashe preiwui ila, Varewui otram ngathāpairala, kala Varena iwui morei chi pheomirala. Khisāda mapheomikida, Varivarana nali hokhui kahai hiya, ana pheomikida ngaraida khaleine. Ning ngateihaosa, laga Vareli horsanghaosa. Nana ili leishilāk eina hāngkahai, nana ili yokha leishida sākahai saikora chi ina ara sāngasakhaowa. Ili mapheomirakhala, ili mahuimirakhala, ili kalushanda kapheomila ili sāyonkahai saikora. Thuikahai chi thuikahaina. Ara iniwui ringvāki kaji mirin hili, Vareli hāngsanglaga, Varewui vang otram ngathāhaosa. Ina pheomihaira nawui khayon saikora. Langmeida iwuili langmeikharda Varena nali pheomihaira, ningtongda pheomihaira ranu cho. Ya. Chi iniwui mirin, ringvāki kaji mirin chili, Varewui vang hāngsanglaga ini Varewui vang sheba sāhaosa. Varena leishilāk eina khuisangmi kachangda akha yākhali pānda. Ithum saikora church li Vareli ning ngatei khavai vāhaosa, phālāk eina church li vāhaosa. School la vāhaosa. Ishi class bing chi chang, naoshinaobing chi kaikhava mobile singlaga, chili ngareo pamda thāda ojāna teaching sālaga makhangna. Ishi mayarnao akhali shaomikahai. Chieina shaomihaida khikha, akhana school kānda thāda aja kānni kānni kānda. Chithāda kazang chithāda. Akhum chithā khaini kachithā, samsālāngni ni ko ojāna leishithei. Ishi class li ya, iwui sānaobing chi, ngainaobinglila khanukshong eina pāngaida, pencil eina todai. Ina kuni, ishiva, ishāvāna maleisālala, ishi thumva, ringshi thumva, chithā kasālāklo. Rāra zangmataida, ila office vāra, nalila school kālu. Oh, hi shongla mata leisai. Nabingna shida ya, ashi ya kanao je, kaya ta ibing ba shao ta. La nao ta ka yangai mi da ba. Kadam kalan sa ji sida yo. Ta ka India da, kadam tai da, muchi ko tai da, siasa miao miao. Jo, jo, sāthulo. Jo, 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 sāthulo. Jo, thai sālaga, Varivarāwui lukhamashan miwui alungli. Ya, ara, iwui naokhani hi, akhana 12 pass sāhaira, akhana matric pass sāhaira. Ara inaokhani hi ayarli lairik vātamura. Varivarāna mi changkhat de. O inaokhani, ara naniwui zam hi chātam tai ko. Akhana seihā sāmilu pe shuklo. Ai, matric pass sāhaida vāmei ya. Aya, inao mamān nai se. Ya, inao. Shanao sāhaida chonna thukta, pamhai. O, inao mamān thāmasai. Achon chakta hailaga, va, achon mirālaga, nathum sādi jila, muteida pocket money sangmilo. Sāda sāda. Sāda sāda yo. Nang khaomina sangmihai chi sāda jo. Abuna chang hanai. Ojābingna, ishi na de, achon mi va. Daga, mi, abina ya. Adi va chak mi. Achon mi mangai mi, na chuk na ki mi shai de. Ara nani da, nani ayarli katam kashu chi, chuikhamei otram zatthuihaora. Avali mangasopam sālala, ming eina makatheiya, ithumli khayangla, Varivarā leida lei chi mamalailāklo. Ishāvana matheimana da masāphaphālo, Varivarāna nanina yangshonda leiko. Kashāngla, kathemla, okkapaila, thangkhameila, Varivarāna lungsangmiki jiko. Ara nanina ayarli vātamthuihaora, naniwui otram matailāk tamthuida vāsāra jo, inaokhani. Samphangmi nao se jo da. Se, ya. Jo. Inaokhani ning kacholāka jo. Mai zalo, avana seihā sāmi jo na jo. Sāmi ya. Ba. Ya, kamara kani la ko handa jo ra no. Maningla, amara ningla leida lei, nashābing vang. Yo, hi, ningmateobing vang. Ara ya chi school vākha chi, na haide. Ishi, kharewui school kam thangsamlo, college khaknai. Nali, phaningla ishi, na haide. Ishi principal li, the best boy, da hāng china. Ishi, phaningla ishi de. Ara, choni seihā sāmi ngai ni, da chang. Avana da seihā sāmi le, da, ni ba. Laga, chon nali ningshina, Hi hi mai, avāna nini vang seihā sāmilala, Varivarali pāklo da theishing mangthuda, iwui ningli nana seihā sāli khangatei sā jiko, ina naliva seihā sāra jiva sāda mayangngaimana. Ya, to, kha i theishing haira. Nana seihā sāmi mangaina, ya, jiva, ishi class lila, ina best character ina khuihaira ko. Oh, phānai, phānai. Avāli pao mihaora da. Na kaji tarākha da ithum Tangkhulna kharānna da hāng jina, ya, Tangkhulnaona kasāla kala hāng jida. Thāda ningchāng chi, ithum Vareshina da hāngna, Vareshi kaho chi thāsā lula da, athumna sākhangai ningla da sāng jida ithum ya hāngda da jang. Mina yangla mayonpa yangya, akha sāmada ilam machukki, kazāopa. Hello. Phone sāda leida. Oh, avāne. Ringphāda lei, avāne. Avā, kathāda avāne ringphāda lei. Ija, avā ringphāna mane, aja ba. Ya. Avāna mi jing se, chānda leida. Avāna hāngda, ang ya, ang makshokli na, jing maringphālāk da zatda leida. Kha kazāoka da aja hāng ini chi hāngda leina wo. Oh. Da leina. Ya, ringphā avā ya. Ya, ang ya, ni shima, ni shimānda. Imang shongli na mai kai zat jila, kai kha, kai zat, kai zat. Laga ya, achonna, akhama fasting mi le ji, ai, ila seihā sāningchāng kahai ko. Oh, nalei naomayara, nana chi kai ji, nai ko. Ya, avālāka. Avā, ina hāngngai akha se, achon hi ya, college lila, da, Varivarawui tuiyāna, rap share sā, kala Tangkhul church sangva de Delhi li, chila Varivarawui tui share sāhānga, manglā kachungkha, thāda khangachee samphanga. Ina sāyanglaga achon hi, Varivarana pangkhui akha, thāda hokhui akha leilākra da ina, iwui ningli phaninga jiko. Chieina se, avā se, achonli Varivarawui tui da pao hāshok khavai mission li chihose. Chihosei da, inaolāvana ningchāngkha, Varivarawui otram tungli, shanao mayarnaoli da, Varivarali hāngkazang mili chi, khalei chi, otram tungli chi. Kha inaolāva phaningli kathā. Ya. Thāda i mahāngshokngaila leisāna, kha avānao eina avāna, chiyākha ili support sāmi sila, i phānai, iwuili burden lei chi jang. Ina shimshongva, ishāvāli yangki kajina. Yang shimshong kaphaningrilo, avā ningsoli nuva, avā nila seihā sāmira yo. Ya, ningshida, ningshida jang. Achonwui vang, Vareli seihā sāki jiva. Ma, chithāda, nani nam ya. Kala shunga, Vareli katheiya preiva chi. Kayākha, Varewui zakyu khuida, tharkhamathānga zat leisākhala jina kha, agahara china, Jishu Khrista matheithuda, chāra sāda sāmikahai, God has blessed mother with divine image of Jesus Christ, kaji matheithumana. Ipreiva hili, saklāk eina, Jishu Khrista zakyu khuida sāmikahaina kaji matheithuda, ana kapheiya, ngapaiya, tharāda preiva china, kachangkhatna, iwui kachot hi khikha maningmana. Kha, Jishu Khristana chotmida khalei, miwui vang chotmida khalei, hiya kapai maningmana.